Ser telespektater, mersi pour gard sa randevou avek nou pour nou progranm Lopinyon. Sa i sa forum, sa diskisyon ki nou pou annan avek kanmarad lo en baz detant, lo bann topik ki popiler, bann topik ki menm pa popiler. E petet ou ava agree avek mwan, petet ou pa ava agree avek mwan, oubyen menm avek mon bann zanmi. E zis reste tuned pour ganny konpran ki nou pe diskite ozordi. E ozordi, mon'n kit biro 1 er tan pase. So, mon fek arive la, e mon kapab dir i pa ti en bon leksperyans, sa kantite trafik mon'n pas ladan. Mon krwar ozordi i annan plis transpor dan lavil ki ti annan yer. E si nou pou get rapor ki ti annan 2010, enternasyonal, par World Bank pour Sesel, nou ti tonm 82yenm lo veikil per capita. So, nou ti annan 176 transpor par 1000 dimoun dan Sesel. Sa ti an 2010. E ziska prezan la, sa sif in double. So, alepok nou ti ankor dan bann 22 000, nou plate number, la konmela nou dan 32 000. Mon krwar nou bezwen rod en alternativ. Mon krwar nou bezwen konmans servi bisiklet. Mon pe dir koumsa fodre nou koup en pe lo kantite transpor ki annan dan lavil. Ki zot panse, zot? Premyerman, se ki gouvernman i annan responsabilite, i konnen kantite transpor ki pe antre, devlopman ki pe arive dan pei. Mon krwar nou in ler pour nou annan, mon pa konnen, departman spesifik ki pou deal ek tou sa sitiasyon, spesifikman pa zis transpor, tou keksoz an zeneral. Depi lakaz, depi semen, depi delo, depi elektrik, an zeneral, ki ler nou fer devlopman, nou bezwen mazinen pour dir, bon, ankor en 100 dimoun ki pou reste la, nou pou annan apepre 25 transpor ki pou vin, ki pou fer sa semen, sa larout. E nou bezwen mazin tou sa la. Par kont osi, kekfwa nou devret annan nou en dezyenm lavil, pa zis konsantre dan Victoria. Wi, Victoria i la, me en dezyenm lavil osi, en nouvo lavil parey tou pei i annan, kot nou ava byen planifye li pour ankor en 10 an, 15 an, e kekfwa la nou a kapab tir en pe sa bann presyon, mon krwar se sa ki nou demande. Petet i devret osi entrodwir en pe bann shuttle ki kapab tir dimoun pran en pwen pour al en lot, ki sa ti ava tir en pe, parski si ou regarde, kelkefwa konsantrasyon i dan bomaten 7 er, 7 er edmi, la ou pou ganny dan ou dan midi, midi edmi, la ou pou ganny 4 er. La kot prezan, petet bann sekter prive ti kapab konmans mazin pour fer en keksoz, petet sa ti ava deblok touzour an atandan ki nou pe konmans mazin pour fer lavil. Dimoun pa tro mars bokou dan lavil, konnen, sorti en landrwa, zis 1 kilomet, zot bezwen pran transpor. Mon krwar ti enportan, ti ava byen si dimoun, petet sa latitid, sa kiltir konmans sanze, kot dimoun prezan mars en pe plis. Dakor, i fer so, but, you know, nou bezwen osi, petet ek letan. Me wi, mon krwar sa lide, sa bisiklet, par egzanp, parski mon konnen bann gran lavil ki servi bisiklet, parey Copenhagen, parey bann gran kapital dan Lerop, parey Paris. Pourquoi pas, dan lavenir, i en keksoz nou kapab konsidere. Mwan, mon dir desantralize enn. OK, apre, nou annan sa problenm sitiasyon kot tou keksoz i 8 er, 4 er. En zanfan i al lekol, i al lekol, bezwen al 7 er 45, paran i bezwen sorti se li 7 er, ariv lekol 8 er osi, paran i bezwen al travay 8 er a 9 er, tou dimoun i fini travay 4 er, 4 er a 5 er, apre sa, 5 er edmi, ler tou dimoun in sorti dan lavil, lavil in mor, napa nanryen, napa trafik, napa konzesyon. Napa nanryen. Ler i dir ou 6 er, semen i lib, semen i vid, napa problenm. Gouvernman e de trwa lezot dimoun dan sekter prive, lorganizasyon, ti dir pour Sesel, nou pou pas atraver en faz, the advent of information technology. Ki servis ozordi ki nou kapab pey gouvernman? Like, si mon pe al met en plan pour planning aprouve, apre zot vin kot mwan, zot vin gete, or whatever, pa mon still bezwen al labank, al tir larzan labank, ale al pey planning cash. I riske ler mon ariv devan kot zot, zot dir mwan zot pa pou servi, zot napa masin pour servi kart, or mon pa ni kapab pey zot online. Si mon anvi anvoy zot en let, mon bezwen desann al poste kot lapos, ouswa mon bezwen al direk kot sa lofis. Si mon anvoy zot sa let atraver zot website, zot riske pa gannyen, zot website pa fonksyonnen. So, i annan bokou zot servis ki ti pou deal avek sa konzesyon trafik, pa fonksyonnen. So, dimoun prezan i bezwen prezan, i bezwen present, i bezwen la, ek son lekor, vini dan son transpor. I prefer son transpor akoz bis MRT, pour li ariv a en serten ler spesifik, pour li fer sa ki annan pour li fer. Prezan, dimoun i park nenport landrwa, ki sa osi i anmenn son serten konzesyon. Be akoz nou bezwen fer tou keksoz zis dan en landrwa. Of course, prezan nou bezwen nou tou vin park lanmenm. Si nou ti kapab ganny sa servis en lot landrwa, Pa ti pou en problenm, li. Par egzanp, tou dimoun i bezwen vin sers en papye pour laba kot imigrasyon pour ranpli, i bezwen desann anvil. Met lo website, nou ava download, nou pa bezwen desann anvil, nou a ranpli. An menm tan, sa la, imazinen, mon krwar i form parti solisyon, si nou pou get desantralizasyon. Me selman sa ki, i annan bokou benefis, par egzanp, servi, par egzanp, mon pe rekomande, swa kan nou pe servi bisiklet dan lavil, konmsi nou, petet, sekter prive i antre, nou lwe, keksoz koumsa, oubyen en form prete, wi, i difisil sa, be si nou annan en sistenm koumsa, mon krwar i pa pou zis ede lo kote konzesyon, mon krwar i pou ede lo lasante, dimoun pou pli healthy e pou redwir emisyon. Akoz mon krwar i annan en bon group dimoun ki, menm si ou desantraliz servis, i pou still servi son transpor pour li fer sa. So, petet i pou redwir en pe lo trafik, me selman ou pa pou ganny sa benefis, sa lot benefis ki ou kapab ganny avek servi lezot metod transportasyon. Mon krwar osi pour dir ki, parey ou'n dir pli boner, si gouvernman ti pe donn son servis byen, nou pa ti pou bezwen war nou pe monte. Mon a donn legzanp, ou ganny en lapwentman 8 er dan biro, ou ale, ou'n arive byen boner, sa dimoun ki pou war ou, i pa ankor arive li. Ou perdi letan ou. Ou kapab asiz ou 1 erdtan la ou. Apre ou ganny dir i pa la, i sa in al en meeting. Ou'n fini perdi 1 erdtan dan ou ler travay ou. Ou pran ou transpor, ou retournen ou. Si tou dimoun ti donn ou sa lapwentman ti on time. E si ti annan dimoun minister ki ti la pour dir, be ok, mon konnen Jacques pe vini ozordi, sa madanm ki pou war li pa pou la, in fini, mon telefonn Jacques, mon dir Jacques, be pa bezwen vini ozordi, akoz sa madanm pa pou war. Personn pa dir ou sa. Nou zis war dimoun lo semen, fer en survey lo semen, gete kantite dimoun pe zis gat letan i lo semen. Akoz i pe al en landrwa ki in ale, i pa'n war sa dimoun, ouswa i pe al en landrwa ki pa ni pou war sa dimoun, apre i pou retournen. Si tou dimoun ti pe servi son letan byen, tou keksoz ti'n ganny byen planifye, dimoun pa ti pou gat letan lo semen pour ale vini. Wi, ler ou dan konzesyon, i fristran, konnen. Ou la, ou anver, ou annan appointment, i pran, kapab pran en demi erdtan pour ganny en parking, par egzanp. Me osi laspe anvironnmantal, parey ou dir, bann emisyon gas, konnen, bann polisyon. Parey ou konnen, Sesel in ganny konsidere resaman par, mon krwar, en lorganizasyon pour annan ler pli pure, pli pir dan lemonn. Not pir, pure. E, me se vre ki la, mon krwar, it's a very serious subject ki nou bezwen pa zis fer bann deba, me nou bezwen sensitize, en, sansibiliz lapopilasyon, fer bann workshop, akoz evantyelman nou bezwen, konmsi, trouv en solisyon. Parey sa bann bis data osi, si ou dan sirkiler, letan i akselere sa karbonn ki garde, vreman, mon krwar pa, avek letan, nou ler pa pou that pure. Wi, parski i tro lwen, konmsi sa osi in ler pour sey fer keksoz. Par egzanp, zafer bis. Ok, nou annan en stasyon ki anvil. Me si par egzanp, nou ti dir osi ki nou fer bann landrwa en pti pe an deor Victoria, en pti pe, mon pa konnen, an deor Mont Fleuri, pa tro lwen, ki dimoun i kapab pran sa bis ki, akoz ler ou gete dan bann midi, 1 er, mon travay ler la kot Orion Mall, sa trafik zis pour sa bis koupe, nou ti kapab fer dimoun pran sa bis en pti pe pli deor sant Victoria, kanmenm pre kot playground ti ete. Konmsi dimoun, sa bann dimoun ki planifye sa bann keksoz, i bezwen think en pti pe pli broad, pli ouver. Akoz fodre pa ki toultan nou dir, akoz in koumsa pandan 50 an, nou bezwen pran bis dan sant Victoria. Nou bezwen gete pour dir nou kapab pran li an deor sant Victoria, en lot landrwa kot i kapab fasilit bann keksoz. Apre, i annan dimoun osi ki isi pe marse anvil dan transpor, i fer, ou get li fer kat, senk, sis letour, i pa pe fer nanryen. Ou pa kapab anpes li pour dir ou pe vyol son drwa, i gard vin dan Victoria nenport ler ki i anvi. Me mon krwar tousala i en ledikasyon. Me tou sa ou pe dir sa, mon panse ki sa i konsern bezwen envesti. Mon krwar i en lenvestisman ki nou bezwen envesti dan nou planning. E mon krwar i annan bokou pour fer avek bidze sa. Si ou pe imazinen, annan bokou pour fer avek bidze. Wi, me tousala, kan nou tonm lo bidze, nou tonm lo bidze menm. Parey ou konnen, resaman, sa semenn, nou'n preokipe avek bidze. E annan de kestyon, mon krwar ki tou sitwayen Seselwa i veye avan lafen lannen i arive, se bidze ki annan pour li lannen prosenn, si pou happy, si pou pas en bon Christmas, e tousala i pou defini bokou lo ki bidze i dir. Sa bidze probableman i annan bon keksoz pour bann dimoun, i annan dimoun ki dir ou i pa'n war nanryen, i annan ki dir ou pa mal, i oke. Mwan, mon annan en konsern. Mon annan en konsern kot si nou fer keksoz, nou dir pour dir sa keksoz pour akonpli sa bi, i bezwen akonpli sa bi, i pa akonpli en lot bi. Akoz nou bezwen konpran avan ler ki gouvernman, lasosyete, i bour lanmen dan nou pos, nou pos ki nou larzan ki nou'n travay, pour pran menm 2 roupi, menm 25 sou, i bezwen zistifye akoz i pe pran nou 25 sou. I pa zis pran nou 25 sou e donn nou en zistwar. Parey resaman, nou'n tann reprezantan Minister Lasante ki'n monte, ki'n dir disik, obezite. OK. Mwan, mon pou dir, pa premye fwa ki sigaret in monte, pa premye fwa ki labyer in monte. E la, ozordi, nou tann en lot zistwar, disik in tonm dan labyer osi. OK. E nou pa'n zanmen ganny okenn statistik, okenn lenformasyon ki'n prouve pour dir, ler nou ti fer monte lalkol 5 an pase, la i la son rezilta. Sa monte ki ti monte, in anmenn sa, dimoun pa pe konsonm sa kantite lalkol, pa pe fim sa kantite sigaret, ki mon pa tro krwar i le ka, annou pa bezwen al tro lwen. Si nou desann, toulezour, nou pas kot Larivyer Anglez, nou war menm marmay ki pe pran metadonn. E mon asir ou, mon pa met 100%, mon met 75%, tou sa marmay i fim sigaret, Mike King. Lamazorite zot. So, deza li menm sa kantite marmay ki pe servi drog, i deza donn nou en gran sif sigaret. OK? Ki lenpak sa logmantasyon lo sigaret in donnen? OK? La nou pe koz obezite. Sa bann disik dan juice, lekel ki okipe ler i al laboutik pour li gete si vreman sa kantite disik i annan? Eski vreman sa larzan i pou al towards obezite? Eski i pou vreman rezourd sa? Ouswa sak fwa gouvernman i annan en plan, i anvi war ki bor, mon krwar, mon asir ou zot annan statistik kote dimoun pe depans plis zot larzan. E ler nou anvi anmas en pe larzan, zis nou monte, nou dir nenport, zis nou dir, OK, nou pou met en taks la. E ler nou met en taks lo la, nou bezwen zistifye sa taks. E pour mwan, Minister Lasante pa'n donn nou okenn lenformasyon konkret ki pou dir nou, pou dir wi, sa i pou rezourd obezite. Akoz dimoun i pou kontinyen bwar son disik. Ou konnen kan dimoun i konsernen li, en zour bomaten i leve, i santi li en pe sou, son lavenn i kwi redi, son lestoman i ti pe fer mal, i al kot dokter, i fer son bann tes, e finalman i ganny trouve pour dir i ganny dyabet. Wow! La, par egzanp, mon war madanm Ernesta kot enstiti, mon war li pe kabannen, pe gete menm, pour li gete. Ki ou pe gete, madanm Ernesta? Be pa ou byen slim, byen nice, byen zoli. Non, ou konnen mon'n ganny dyabet dan ta, dan tou sa okip mon lekor, ki mon'n okip mon lekor. La prezan ki dimoun i konsyan pour dir, wow, nou bezwen vey sa disik. Me apard sa, i pa le ka. La ou pe mazinen, la ou koz konsonmasyon disik. Mon, syantifikman e byolozikman, nou tou nou konnen, nou tou nou okouran ki i kapab kree problenm. E parey tou lezot keksoz ki nou kapab konsonmen, si nou konsonm li an tro, definitivman i pou en problenm pour nou. I annan keksoz ki osi, si nou servi li an mwens osi, tou pou en problenm pour nou. Mon krwar petet nou kapab get osi dan sa laliny, lo kote, mon konnen nou bezwen, par egzanp, zistifikasyon. Be i annan keksoz ki self-justify osi tou. Mon krwar petet nou bezwen gete kote sa laliny i tonbe, si nou kapab self-justify or not. Of course, byensir, larzan ki sorti dan nou pos and so on. Mwan, mon panse ki, mon ale pozitivman, mwan, Jules, en. Mwan, mon panse ki i vre, parfwa nou annan bann kestyon nou pe poz nou lekor, akoz i koumsa, akoz sa logmantasyon dan tel domenn and all of that. Me ozordi nou free pour demande, nou free, si nou santi i annan en lenzistis, nou dir. E mon krwar se sa konteks, mon krwar i en konteks favorab. So, mon krwar nou pe al dan bon direksyon. E sirtou ki la prezan nou dan en sistenm, parey ou konnen, sistenm koabitasyon politikman, kot prezan i annan plis lesanz, e mon krwar se la demokrasi an mars, kwa. En? Depi, anyway, si zot pe dir pour dir ozordi ki sa koabitasyon i annan plis lesanz, mon vreman dezapwente akoz James Michel, li ti le konekte avek son pep pli pre, Albert René, li ti papa de la nasyon, whatever. Tou dimoun ti war li konman en mesaya. E gran bout later ti pou plant bokou fri, Seselwa ti pou gannyen, bon marse. Ozordi an 2018, si ou kit ou lakour se ou annan ou pye fri, ou annan travay, i annan keksoz ki pe mi ladan. Tanto ou pa pe trouve, en. Ou kanmarad in rekolte, i pe al vann. So, ou anvi en juice, ou bezwen al laboutik pour al aste. Akoz ou pa kapab afford sekirite pour li vey de trwa pye fri se ou. I pa lozik. Prezan, ler zot pe koz lo disik, savedir met taks lo mang osi, met taks lo zoranz, met taks lo biskwi, met taks lo tou keksoz, met taks lo lafarin, i konverti vin disik dan ou lekor. Problenm pa disik, problenm sa ki nou pe manze is not wholesome. Pour fer juice, zot konpres tou sa la, azout en bann badinaz avek, apre zot met disik pour fer li aktyelman vin pli bon pour ou pa ganny gou sa bann kosonnyen ladan. So, i pa zis disik sa. Nou napa en problenm ek zis disik. Si ou a dir mwan, eski dan sosis i annan disik? Me selman dan bagay i annan disik? Wi, selman letan ou regarde kot i dir ou, ou lasante i ou responsabilite. Akoz si tou keksoz nou pe, gouvernman, gouvernman, gouvernman. Nou responsabilite se nou osi, nou bezwen pe pran sa responsabilite pour analize e pour konsyan ki nou pe manze. Wi. Si nou ti kit en bon pe sa bann keksoz lo sa letazer, marsan ti pou realize, akoz bann marsan konmela la, de sito ki keksoz i konmans pa vann, pa krwar pour dir pou kontinyen fer vini, i konmans koupe. Me se konman i vini, e mon pa konnen si zot a dakor ek mwan, advertisman i zwe en gran rol. Wi, wi. Advertisman, de sito ki kelken in advertise en keksoz, nou bezwen konmsi absoliman fodre nou ganny sa. Se sa pti bout ke nou lasante i nou responsabilite, i fodre ki nou ensiste nou osi nou fer sa, nou fer sir, parey ou dir, ou war mwan, mon pe bese, mon pe gete, mon bezwen pe li ki mon pe aste. Wi, me selman, ou pa esper ler ou'n ganny dyabet pour al gete. Ou bezwen get depi avan. Wi. Me selman ankor mon pou dir, mwan, mon pli gro problenm se ki ler en gouvernman ouswa en lorganizasyon i vin fer en statement lo medya, nou bezwen konpran, parey Msye Bell in dir boner, politik Sesel in sanze. E ankor dan 10 an, 15 an, i pou pli, nenport gouvernman ki pou vin o pouvwar, i pou bezwen konnen, i pou dir, pou fer fas avek, parey ou dir, strike, dimoun pou proteste, dimoun i lib, dimoun i nepli annan sa lafreyer pour dir keksoz. E sa gouvernman ki pou vini ankor dan 5 an, 6 an, i pou konnen. Sa boug ki pou diriz pei, i pou konnen pour dir sa bann vye letan, sa bann vye politik in fini dan Sesel, i pa pou egziste ankor. So, mon oule ki bann dimoun ki responsab. Ler ou dir mwan pour dir sa larzan ki mon, napa problenm, mon donn 3 roupi pour ed mon bann frer ek mon ser ki obes. Menm si pa vreman responsabilite gouvernman, ni mon responsabilite antyerman. I responsabilite sa dimoun. Me selman, fodre ou montre mwan pour dir mon 3 roupi ki mon'n donn ou, i vreman pe al anver obesite. Non pa ou pe anmas larzan, mwan, en pti pe, pour mwan fini. Ok, la, dimoun i megri, ler zot fini met sa taks. Accountability. Accountability, fodre. Accountability. Akoz depi avan zot ti mete, personn pa'n megri. La ou la, savedir. Parey ou dir, dimoun ankor kontinyen pe konsonm lalkol, dimoun ankor pe malad, dimoun ankor annan sa problenm. Savedir sa larzan ki ou pe dir mwan, i pe al towards sa keksoz, i pa pe anmenn rezilta, mon le war sa rezilta. I annan sa, me osi apre i annan kanpanny edikasyon, i annan bann lekol, bann teacher, ou konnen, tousala, mon krwar i en progranm ki osi mars avek lasante. Lasante osi i annan en rol pour zwe, ou konnen, Minister Lasante, e mon konnen, sirtou lobesite, lobesite pe vin en problenm isi, en. Disik, i annan kantite dimoun ki osi lalkol, i annan kantite bann problenm. So, mwan, mon krwar ki, annefe, it has to start from the scratch. Sa se bann marmay ki devret ganny edike, ganny elve osi par zot paran. Fodre annan bann campaign, bann sansibilizasyon e tousala. Epi wi, apre sa zafer accountability vin par laswit. Osi, ou konsyan osi, se sa ledikasyon osi paran. Letan i pe prepar manze, letan i pe prepar bann keksoz pour zanfan. Parski kelkefwa pour paran i trouv pli fasil, nek rod sa juice ensidswit ki fer dan lakour, parey ou dir, i annan son dezavantaz, kot ler ou krwar ou annan, dimoun in fini pran kot ou. Me selman i annan ledikasyon kot i konsern lafanmir antye. Letan ou pe fer, prepar ou manze, ou whatever it is, se, ou bezwen lafanmir antye. If we go back in time, ti annan en letan zot ti actually advertise pour dir you need sugar to have energy. Ok? So sa trend ki nou pe war la, mersi Coca-Cola, mersi Gatorade, mersi tou sa bann lezot keksoz ki zot ti dir nou, bann energy drinks. Akoz li for dan disik menm li. Ah, ou bezwen, si ou fay met en pti kwiyer disik dan delo bwar. Zot ti dir sa bann deal lontan. E mwan mon'n ale kot nutritionist, pa manz sa, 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 sa. At the end of the day, zot pe dir obesite. Some people are fat because they actually have a liver problem. They have fatty liver. Zot, i annan en kantite lezot, nou pa kapab dir zis disik. Akoz i fo. Konmela Sesel nou annan en naturopath ki get en imen an antye. Petet i kapab vin donn nou en lopinyon konkret akoz sa lobesite. Anyway, mon krwar kekfwa ou ti kapab abord sa en pti pe plis dan ou domenn, kekfwa ou annan en pti pe plis eksperyans pour ou kapab koz lo sa size pli an detay ki kekfwa ou annan expertise. So, si ou annan en pti pe plis expertise dan sa domenn, mon krwar petet ou ti a bon ou share avek lapopilasyon e donn zot en pti pe sa ki ou ti sipoze donn nou, sa lenformasyon pour kapab ed nou, pour nou kapab konpran kekfwa ou en pti pe dan sa laliny. Bon, pour dir fransman, mwan, lontan nou ti servi delwil koko. Ozordi nou pe servi sunflower oil. Nou'n aret prodiksyon delwil koko. E prezan, tou lakonpannyen dan pei deor i apel delwil koko. Nou ti annan, nou'n arete, nou pa fer nanryen. Eski ti annan sa kantite problenm parey i annan ozordi? Mon krwar pa. Nou pa kapab dir zis disik. Nou pa kapab dir osi zis delwil koko. Ah, e de plis. Wi, nou pa kapab zis dir Gogo, an parlan de tou sa la, kan li pe dir zafer bidze, prezan mon mazinen, sa zafer allowance dan bidze pour donn tou zanfan ki pe al, ki, like, fini S5, donn zot en allowance, ler zot pe al post segonder, donn zot en allowance, ler zot pe al liniversite. I annan keksoz enteresan Sesel, wi, nou annan 40% dimoun ki pov, then we have dimoun ki ase annan, and then nou annan dimoun ki ris, ki kapab afford. Akoz gouvernman i bezwen donn tou zanfan en allowance? Si mwan, mon ganny en scholarship pour fer keksoz ki mon kontan, e mon paran i kapab siport mwan, akfer mon bezwen claim en allowance? Akfer gouvernman i bezwen donn mwan en allowance? Mon ledikasyon i pour mwan, mon pasyon i pour mwan, mon ki kontan sa ki mon pe al fer, mon ki war benefis, mon war mon pou ed lezot dimoun demen, akfer gouvernman i bezwen donn mwan en allowance? Sa pa en gaspiyaz sa? Konbyen paran ki son zanfan i sorti lekol prive, apre i vin, i ganny scholarship, gouvernman i donn li akoz i en Seselwa, apre i donn li allowance? Me tou sa letan ou ti pe lekol prive ou, si ou paran i kapab afford pour ed ou, ler ou dan pei deor, ouswa ou UNICE. Nou'n dir, anmenn, nou'n dir, kit nou zanfan la, nou met li UNICE. Ou'n ganny en scholarship ek UNICE ou. Ou paran i kapab donn ou sa ki ou bezwen. Ou kapab al en part-time job. Si ou UNICE la, i bezwen annan en louvraz ki gouvernman i kapab met ou ladan, ouswa en parastatal i kapab pran ou pour ou fer, pour ou ganny en allowance. Akfer i bezwen donn ou en allowance? Mwan, mon krwar lide par deryer pour gouvernman zisteman donn en allowance, en scholarship, se pour zot retourn travay dan gouvernman. Akoz i vre, i annan bokou bann etidyan ki ler zot al liniversite, apre zot pa retourn Sesel. Zot al travay par deor, konnen, the grass is greener and all. Be gouvernman i bezwen bann public officer, i bezwen dimoun ki la pour ede dan, konpran? So, mon krwar enn sa bann rezon osi pourkwa, la rezon pour lakel zot pe fer, Wi, me kekfwa osi, mon krwar i pou en pti pe konfize si, par egzanp, nou dir, parey ou'n dir, i byen sa ki kapab afford, i devret asiste. Me selman apre, parey Jacques pe dir, si ou en paran ki annan larzan, ou zanfan i al course, ou pey tou son keksoz, i pou napa sa lobligasyon pour li retourn Sesel, ler in fini. Ouswa si i pe kontribye part of sa larzan, i pe pey. I annan bann lekol prive, apre i annan bann lekol gouvernmantal. Konnen parey alepok lontan, Politeknik, konnen bann lekol gouvernmantal, plizoumwen, konnen. So, baze lo merit, lo kantite pwen ou gannyen, ou ganny en scholarship. E etidyan i kontan sa, konnen, zot kontan. E akoz i annan bann fanmir ki pa kapab afford. E gouvernman pe donn sa lopsyon. Sa lopsyon pour kapab zisteman kontinyen letid, konpran? So, yes and no, mon konpran ou largiman. Mon konpran, me sa, at the same time. Donn sa ki pa kapab afford. Donn sa ki pa kapab afford. Ba, annefe, si sa ki ti kapab afford pa ti pran, sa ki pa kapab afford ti riske ganny plis pour li al pli devan, dapre son merit ki li anvi. Ou vini, ou donn tou dimoun, kan i annan i kapab afford. Me si mon pou donn ou mon lopinyon lo la, par egzanp, nou en pei ki ganny dirize par son konstitisyon. E konstitisyon i sofgard enn bann pli bon lareg, sa i the rule of law. The rule of law i dir ki enn son bann lareg i ki ou pa kapab servi diskresyon konman en administrasyon. Vedir, ou pa kapab dir, OK, mon pou servi en mezir diferan pour ou, en mezir diferan pour ou, san okenn baz. Ti annan sa mezir, mon rapel, akoz mon al A level, ti annan ki ti bezwen, pa ti gannyen, ti annan ki pa ti bezwen, ti gannyen. So, akoz ozordi nou pa vin ek en plan direk, konkret, nou dir entel, si ou paran i fer li 100 000, i annan paran, i annan dimoun i fer li 100 000 roupi Sesel par mwan. I pe fer li 100 000 roupi par mwan. Napa en nesesite pour mwan donn ou, espesyalman si i kontan pour ou, i pe siport ou. Akoz nou, la, nou en pei, nou en kolektif. Selman parler, i ase difisil pour administre. I ase difisil akoz, wi, akoz ou ganny bokou, bokou kestyon, akoz mon konnen pour mon travay dan, pour segonder. E ti annan sa zafer, pa pour gannyen si ou paran, e ensidswit, ensidswit. Me ti vreman, vreman difisil pour administre. Konmsi ki mannyer ou pe al mezir sa? I annan ki pour dir sa, i annan son lot, konmsi pa ti fasil. Alor pour fer keksoz en pti pe pli eze, pli fasil, i plito i donn tou. Apre, parey ou dir, i ekspekte ou ki ou rann lasosyete dan en lot fason, kot ou pe travay, ou vin travay pour sa. I pa fasil. E parey ou'n dir, i annan trwa keksoz, i annan, ou pa donn personn, Savedir, bann ki annan, zot benefisye avek, bann ki napa, pa pou benefisye. Apre, i annan ou pou donn en pe, ou pa pou donn en pe. La, ou pou annan, ou bezwen premyerman set en benchmark, lekel ki pou gannyen, lekel ki pa pou gannyen. E dapre serten benchmark, ou pe donn diskresyon en administrasyon. Ou pe dir li koumsa, ou annan drwa gete lekel ki ou pou donnen, lekel ki ou pa pou donnen. Menm si ou'n dir koumsa, si ou annan tan larzan, par egzanp, ou en fanmir, ou pe ganny, pa konnen mwan, 20 000 roupi, lot sa fanmir, i annan en dimoun pe ganny 7 000 roupi, ou pe dir koumsa, sa enn 20 000 roupi pe ganny, be ou pa konn son depans, sa enn ki pe ganny 20 000 roupi. Petet son depans i plis lo kote poursantaz ki pour sa enn ki pe ganny dan 7 000. So, ou bezwen servi diskresyon la. E diskresyon i kont the rule of law. En lot opsyon ki ou pou annan la, i pou donn tou dimoun. Petet i annan some sort of, me ou kapab dir gaspiyaz, me selman, mwan, mon krwar, mon lopinyon personnel, plito fer gaspiyaz ki you be unfair to en kous popilasyon dan sa fason. Kekfwa osi annan dimoun osi pou dir, OK, Konstitisyon i, son drwa i garanti, tou dimoun i devret ganny parey, pe enport si ou ris, si ou mizer, tou dimoun i ganny parey, parski tou dimoun i ganny tiket 200 roupi si in park lo en double yellow line, i pa pou gete si Msye Jacques i en milyonner, nou pou sarz li 600 roupi. So, mon krwar i mars parey. So, petet i annan keksoz ki ou bezwen tret tou dimoun equally akoz son drwa i garanti. Fodre osi pran an kont ki nou en pti popilasyon, nou manpower i very small, you know. So, mon krwar dan sa loptik, epi nou bezwen konmsi, i vre, bezwen fer, bon, mon krwar bezwen fer atansyon, akoz i danzere sa. Konnen si, once nou konmans fer diskresyon, i kapab konmans vin diskriminasyon. Konnen, i kapab vin bann kategori, kategori ris, kategori pov, kategori medium and all of that, ki nou war dan lezot pei, dan larezyon, par egzanp. So, nou bezwen zis fer atansyon. Ki, akoz parey mon pe dir ou, sa i, lide se ki nou pe siny en scholarship bond, etidyan pe fer pour li retournen pour travay pour pei, dan kad gouvernmantal, selman i vre i annan dimoun ki kapab afford, e ki kapab afford, zot still pe ganny sa allowance, me selman zot agree pour retourn travay dan gouvernman, e posibleman ou menm retourn travay dan gouvernman, lapey ki zot pe gannyen osi pa enorm, ki parey zot fanmir, zot ti kapab afford isi. So, Msye Bell, ler ou dir koumsa, sa bout, sorry, ler ou dir sa bout, bann ki annan i kapab gannyen, i en opsyon, ha. Ler en dimoun i ganny, ler en zanfan i ganny scholarship, lo son form, i en opsyon pour ou partly funded, pour ou fully funded, and then pour ou si i pe ganny funded by swa ou lorganizasyon travay, swa en manm fanmir. So, ou, lo kote ou allowance osi tou, i kapab zis ou fanmir ki pe sponsor ou, ka gouvernman li pe donn ou, si ou annan sa mwayen, so on, e osi, si ou pe dir wi, zot bezwen gete moman payslip and so on and so forth. Bann keksoz koumsa. Me selman, i pa dir koumsa tou dimoun i bezwen gannyen. Wi, wi, i annan lopsyon. I annan sa opsyon pour si ou pa anvi, e of course, ou pa pou ganny sa ki atas avek, par egzanp, ou travay serten kantite letan. It's a case to case, you know, ou al diskit ek sa bann fanmir, ou fer interview, regarde, you know, it's a case to case, nou en pti popilasyon, e i enportan, dimoun i eksplike ki zot mwayen, epi gouvernman i gete ki mannyer i kapab asiste, osi paran kapab konplemante, you know, it's en diskisyon. Eski tou dimoun ki siny sa bond la, avek gouvernman i vini, vin travay, ouswa konman zot ganny ti loportinite, beng, beng, ou pe ale, mwan? Bon, mon krwar kekfwa dan lepase ti annan bokou sa bout politik, parey tou dimoun ti baz lo la, kot si ou pa ti siport en parti, ou pa ti ganny bon travay, ensi de swit. Me akoz eski ozordi i annan dimoun ki ankor pe ale? I annan dimoun kekfwa i santi pour dir deor sa, well, si ou war par egzanp en zenn, i sorti isi la, mete 20 an, i fer 3 an, i al fer en degre Langleter. In fini apre 3 an, konpran, in fini kontan sa kiltir Langleter li, obviously. Zwenn en girlfriend or whatever ki'n arive. I santi pour dir, be isi i gou, pour mwan retourn Sesel, pour mwan repran sa bann keksoz ki napa, ouswa menm son expertise ki'n gannyen, bann fasilite Sesel i napa, i santi en gro lakonpannyen in ofer li en sonm, e menm sa larzan ki pe gannyen, i kapab rann gouvernman Sesel sa larzan. So, i pran sa opsyon. Me selman ankor, parey nou toultan nou tann dir dan Lasanble partou, kan se gouvernman pou pran sa desizyon pour dir, be OK, annou tret nou bann dimoun ki sorti deor parey nou pey en etranze. Mon konnen, si nou pou konmans pey Zak ki fek vini, Paul ki la depi 20 an, li osi i en graduate, i pou dir osi ou bezwen pey li. So, i toutafe nou bezwen en bon fon bidze, ki ler nou pou donnen, pa pou donn bann first, bann new graduate, nou pou bliy bann vye graduate ki'n graduate 10 an, 15 an pase. So, nou bezwen konmans somewhere. Konpran? Annou konmans ek bann vye dimoun, OK, nou dir bann vye dimoun, ankor, i pou travay ankor 5 an, 6 an pour ale, gradyelman, sa ki pe vini nouvo, me selman nou pou bezwen fer keksoz. Si nou le nou bann dimoun reste pour travay, si nou le bann ki deor pour vini pour travay, nou bezwen donn zot en bon package. donn zot en bon lakour, donn zot en bon package. Nou pa bezwen pour pey zot lekol, ensidswit. Me selman donn zot en keksoz ki bon. Bon, prezan mon ava al lo en lot size, en pti pe ase sansib pandan sa lannen. So, mon krwar zot in kapab tande plizyer fwa, i annan kominikasyon sorti kot lapolis, kot i annan tel dimoun in manke kot son lakour, depi kel tan in sorti, ensidswit, ensidswit. E sa, pour mwan, i vreman keksoz ki tous mwan, akoz nou pe ganny size ki annan pour fer avek drwa imen, kot zot bann drwa par ler, mon kapab dir, ganny vyole. E mon'n sey fer en pti resers pour dir depi Zanvye ziska la Novanm, nou annan nou 75 ka ki'n ganny raporte avek lapolis. Isi Sesel? Wi. Vreman? Wi. 75. E dan sa 75, nou annan nou 59 miner. Akoz sa ki mon pe dir zot sa, sa 75, zot aze depi 10 an ziska 80 an. Alor, i annan 59 miner. Se 10 an ziska 15 an. E ladan, nou annan 46 fiy e 13 garson. Alarman. Tre alarman. E pour bann adilt, mon pa'n ganny sans ganny zot gender, me tou ansanm i fer nou 16. E sa par ler, ou konpran, zot ale, pa tournen, ensidswit. Me selman la pour lemoman, dan sa 75, i annan enn la ki pa ankor tournen. En Laval la ki pa ankor tournen. Mon pe dir zot sa, bann, pa dir zot bann disparet, zis bann ki zot sorti dan lakour, zot ale, pa enformen, ensidswit. I tre, tre alarman. Mazin ou, 46 fiy, 10 an a 15 an. Alor, kwa ki pe arive, oli sa lalwa, i annan sa Children's Act, konman zot pe ganny pour servi li, e bon pe dan sa ka, menm ki zot pa tro dir, i annan labi. I alarman, la ou pou mazinen 75, dan en pti pei, en? Wi. Pti pei, en pti pei Sesel, 75. E ler mon'n fer en espes pti kalkil, savedir apepre sis dimoun par mwan. Sis dimoun par mwan i perdi. Ya, six point something, napa lanmwatye dimoun. Sa bann dimoun kote zot ale? Zot sorti dan lakaz, zot al kwa? Lot zil, zot pa enform zot paran. Se sa, pa tournen, i reste detrwa zour. La dernyen ki ti fek pase, se menm sa ki ti tap mwan. Apre kelke tan, ler zot in fini met ladvert lo radyo, e la ki apre kelke tan zot tournen, e letan tournen, i dir, mon ti kot en zanmi. Me keksoz i bezwen, mon pa konnen, keksoz i bezwen ganny fer, me sa zanmi li. Ki mannyer i kapab les pti dimoun kot li? Sa paran ki sa pe regarde. Mwan konman en ex-head teacher, mon'n deal ek detrwa sa bann kes koumsa. Kot zis i pe dormi kot lezot dimoun ki paran can't be bothered ki'n arive. Me petet sa lepok ti napa bokou labi ki konmela. Mon'n fer plizyer leksperyans akoz annan de zour mon travay ziska tar. Letan fer letour Mahé, ou war kantite zanfan pe mandyan. La anba Mont Fleuri, plizyer fwa letan mon monte, i annan zenn marmay, 12 an, 13 an. En fwa nou'n arete, nou dir zot mont se zot. Marmay ti le lager ek nou, konmans ensilte nou, lev zip, fer bann ensinifyan. I annan adilt dan sa bann landrwa, adilt i war, be i paret mwan i en norm. E en lot keksoz ankor ki mon'n war dan mon louvraz, se child prostitution is on the rise. E en kantite pedofil dan sa pei, i pey nenport kwa, zis pour li sorti avek en fiy ki en virgin. E sa i en keksoz ki i pa ganny pibliye akoz ou napa en dimoun ki pe fer sa investigation pour li al rode. Me selman, si ou marse Sesel aswar, ou frekante, ou gete, ou trouve, ou war kantite ensinifyan enkrwayab. Get parey la deryer kot lapos. Ler i dir ou 8 er edmi in sonnen la, en kantite zenn marmay anba 18 an pe sanze pour li al travay. Ki travay i annan 8 er diswar anvil, mon pa konnen, mwan, selman li i pe al travay, in byen suit up, in met son make-up, in met son lesans, E i fini annan son kontak, i fini dir ou ki ler i pe vini. E personn pa fer nanryen. Tou dimoun pe vey sa dimoun alaz ki pe dormi obor semen, ki zot in sipoze fini deal avek laba kot Family Affairs. Personn pa pe gete sa bann marmay ki dan child prostitution, personn pa le koz lo la, e personn pa le admet ki sa i form parti human trafficking. E ki pli malere dan tou sa la, se ki paran sa bann zanfan ki vann zot. Akoz swa i bezwen lalkol li, ouswa i bezwen son fix. E sa bann zanfan, i war li normal pour zot ganny vann. Mon pa konnen ki kalite endoktrinasyon zot in gannyen laba kot zot ete, me selman, letan zot vin koz ek ou la, zot vin ek zot konnen zot. Zot danzere. Savedir, ou pe dir posib ki petet sa bann marmay ki perdi, Mon pa dir wi posib, mwan. Mon dir ou, ou eksperyans sa. I koumsa. Non, konmsi sa bann marmay ki perdi, i posib zot perdi akoz zot pa perdi, zot pe travay, konmsi ou pe dir. Oh, ya, zot pe travay. Bon, marmay pa perdi zot. Dan sa pti pei, mannyer ou pou perdi? Wi, mon, si mon pe mazinen, difisil. Napa perdi dan pti pei. Napa fason pour ou perdi. Ou mars ziska bor lans, ou nepli perdi. I annan keksoz byen kalkile. Ou konpran? Ou sepa 10 an laba, ou pe vann ou. Mwan, mon pe grandi, dealer laba i dir mwan, sa i mon deal. Mwan, mon fer kontak ek ou, mon vini, mon dir ou, mon donn en pti larzan, mon deal ek ou manman laba, li high, li, i konnen, ou pe grandi mannyer ou anvi. Mon vini, mon fer de koze, taler ou osi ou bon, ou oke, ou. Prezan ler ou vini, ou manman i high, ou papa i high, tou dimoun i high, i normal, mon pa'n fer nanryen mal, mwan. Ou konnen, mon krwar i annan lot keksoz osi fodre mazinen, parey ler en prizonye i sove. Fodre osi sa mindset ki, ou konnen, nou bezwen solider. Si enn nou bann konpatriyot in al sove, nou pa konnen kot in ale, ou konnen, in al, kekfwa in al fer en fig, in sorti dan lakour, parey nou dir. Me nou bezwen nou tou osi, as en pti kominote ki nou ete, konmsi, egzakteman, antrede, ou konnen, ou ale, mon konn li, be ou konn li, ou konnen, i mars koumsa, nou en zil apre tou, non? E i vre dan lezot gran pei, diferan, zot fer bann missing person, ou konnen, i advertise lo televizyon. I don't think we should Still, zot fer search party, menm dan gran pei, en? Wi, me mon pans pa nou bezwen ariv sa staz. Akoz nou en pti zil, e parey ou dir, kot pou nou kache. Non, me nou pans pa, akoz lo medya toulezour, nou war swa bann bon keksoz, swa bann nouvel, nou'n fini abitye avek. Prezan nou, i pa vin en sok. Pran en transpor la, oke? Mont Corgate ler i dir ou midi, oke? Drog ou aste konmsi ou lo bazar. Manman pe donn tete, i high, i pe kick li. Lot laba, li pe vey piti, piti pe war kot drog pe vann konmsi nanryen ditou, lot pe pike, i ras sa zegwi dan lanmen, i donn lot, manman i pe grandi dan sa bann kalite lanvironnman. E mwan dan mon travay, mon war sa tanzantan. Kan mon ozordi pou dir mwan, mon atrap en tel ek tan kilo drog. Lefe i reste drog i ankor pe vann konmsi kan i vann 100 roupi, vann li 50 roupi si ou le. Son lefe i pli profon ki zis sa high. Akoz in vin en norm pour en dimoun vann son lekor, e son zanfan i war li pe vann son lekor, i war i normal. I normal sa. E mon krwar kekfwa osi, parey Jacques in dir, parey ou'n dir, i ankor i vin ledikasyon. Dan tou keksoz i vin ledikasyon. Apre, parey mon'n dir, sosyete pa pe catch up ek tou sa bann keksoz. Nou napa bann lenstiti ki la. Apre, kekfwa dimoun pa pou kontan mon dir sa, sosyete, gouvernman pa pou kontan. Nou pa alert, nou pa pe bouz avek devlopman. It's business as usual, konmsi. Wi, just business as usual. Apre, napa kontinite dan tou keksoz ki nou fer. Nou fer gro tapaz, letan i annan sa event, apre nou fini la menm. Apre, ler i annan keksoz, nou kasyet. Nou lapolis, mon pa pe kritik lapolis. Me ou konnen, in en lafors ki in ganny kase depi en bon pe lannen. Lapolis ti napa en rol dan Sesel pour en bon pe lannen. Ou konpran, ti lafors militer ki ti fer tou keksoz, e nou ti war striktir. Dan striktir, i pou pran so many years pour nou kapab sanz sa. E pandan how many years ki nou pou pran pour nou sanze, parey ou'n dir, sa bann move keksoz pe catch up ek nou, e nou pa ni pare pour sa. Depasman. E prezan ou a krwar in ariv en staz kot dimoun pa pe vreman fatig li, sa ki pe pase tou alantour li, bef dan disab, sakenn vey son lizye, ki vreman, vreman sad, ekstrememan sad. E ki mannyer nou pou konmans sa, mon pa konnen. Kontrer, i annan osi en nouvo fenomenn ki, anfen, pa nouvo, me selman osi en keksoz ki konsern mwan, ki preokip mwan, se sa zenofobi. Sa monte zenofobi, nou war resaman ek sa santiman anti-Endyen. Mon war li konmsi en keksoz ki pa ti devret, kot in al mal, konnen. Nou sosyete, zisteman, in ganny formen atraver bann diferan dimoun sorti diferan kiltir, diferan ras, diferan kontinan. Dayer, bann premye abitan, se bann Eropeen, se osi bann Endyen, bann Afriken, ou konnen. So, akoz nou'n ariv sa staz, ou konnen, e an plis, parey ou konnen, Endyen i pe fer bokou keksoz dan lekonomi. Me mwan mon santi, parey ou war, zot rapel sa zafer, sa issue ki ti arive ek sa bann zafer proze Assomption. Kot ti annan en kantite manifestasyon, en kantite dimoun ki servi bann term ki pezoratif, malbar. Sa bann term ki mon panse nou pa devret, konnen, nou devret annan en serten respe. Apre tou, se bann Kreol, se bann Seselwa, sa bann dimoun. Zot reste isi, zot viv isi. E mon krwar labaz nou sosyete, en sosyete ki zisteman i baze lo sa milti-etnisite. So, mon ti a voudre konnen en pe zot lopinyon la, akoz i en keksoz ki mon panse nou bezwen ganny adrese. Seselwa pou toultan en nasyon milti-etnisite. E mwan, konman Seselwa, mon pa pou zanmen sanz mon langaz pour mwan aret dir malbar, akoz dan mon fanmir, ou malbares, ou annan tre malbares, ou malbares, ou annan tre malbares, akoz ou pa ofanse ler mon dir ou malbares? Ki annan ek sa malbar ki spesyal li, ki li bezwen ofanse? I mon langaz sa. Mon pa'n dir ou malabar, MALABAR. Mon pa'n dir ou sa, mwan. Mon dir ou malbar ki dan mon langaz, se en tre. Akoz Sesel, ou bezwen blan milat, rouzon, in toultan koumsa. Mwan mon nwar, lot i ble, lot i gri, in toultan koumsa. Pa akoz en dimoun i pou sorti Lanmerik, i pou dir mwan, be zot tou zot nwar, demen bomaten mon pou dir, be a, mon a sanz mon langaz akoz sa Ameriken i war pou dir, konmansman gri, eskanble laba, non, non, mwan Seselwa, mon a dir ou ble, mon a dir ou blan, mon a dir ou gri akoz mon grandi koumsa, i pa derogatwar, i pa'n zanmen derogatwar. E tou sa bann dimoun malbares Sesel ki nou dir zot malbar, zot napa problenm. Se sa bann ki'n vini e ki ganny paspor la. Zot ki le domin tou keksoz. E nou pe dir pour dir zot pe ed nou lekonomi, zot pe travay, zot pe fer isi, fer laba. Si sa gouvernman ti les Seselwa fer keksoz dan son prop souf, nou ti pou napa problenm dan sa pei. Seselwa in fer Libreri Nasyonal, Seselwa in pran Maison du Peuple, zot in pran pour zot. Ou krwar i annan diferans ant... Si nou ti fer keksoz, get nou lendistri touris ozordi. Larisi in vini, in pran pour li, Malbar in vini, in fer pour li, lot in vini, in fer pour li. Ou Seselwa prezan, ou, pour ou kapab enterakte avek en touris, pour ou share ou prop kiltir, en problenm. Ou bezwen pas atraver sepa konbyen sitiasyon avan ou kapab fer en senp pti keksoz. Akoz? Akoz nou toultan, nou le vin parey Eropeen, nou le akomod kiltir ki pa pour nou, kan nou, nou en minorite 80 000. Zis mazinen, dan lemonn antye, dan Amazon laba, bann popilasyon ki pe ganny proteze, i plis ki nou, i 100 000 e kek. Savedir, ou pe dir, par egzanp, sa ki Jacques pe dir la, Jacques pe dir apel li zenofobi, petet, eski ou pe apel sa nasyonalizm, petet, ou lo kote... Mwan, mon santi Malbar in vin ek son sistenm kominalis isi, kot zot vini, zot, ok? Zot in ganny nasyonalite Seselwa. En pti moman zot vini, zot fer en lasosyasyon Endyen pour pran zentere Endyen dan Sesel. Ou en Seselwa, ouswa ou en Endyen. Ki ou ete la ou? Si ou vin en Seselwa, ou bezwen manz kari parey nou, ou bezwen dans sega parey nou, ou bezwen koz Kreol parey nou, ou bezwen apresye nou kiltir, ou bezwen ansanm ek nou. Ki sa zafer ou vini, ou vin Seselwa, ou pa le marye ek Seselwa, ou pa pou sorti ek, e si ou demann zot, dir ou tou, en, zot larelizyon. Isi Sesel, i annan diferan larelizyon. Fer zanfan avek Seselwa. Bokou zot i fer zanfan, i kite, i ale. Byen rar ou pou war enn i fer zanfan, i marye avek, i reste. Mon krwar i annan en msye ki mon war fer sa, ki mon konnen, la anba Mont Fleuri, ki annan en laboutik. Apard sa la, pa fasil. Zot marye avek zot madanm Malbar, zot fer zot piti, zot i al lekol dan Lenn, ouswa i annan i vin lekol isi, apre tousala i ganny nasyonalite Seselwa. Ok? E zot pa share nou kiltir, zot pa apresye nou kiltir en sou ek en kas. Annefe, si ou pou demann zot fransman ki zot panse lo Seselwa, napa preski nanryen ki bon. Mwan, mon krwar fodre pa zeneralize. Mon krwar, annefe, i annan bann, fodre pa met tou dan menm basket. Bann Seselwa, alabaz, se en melanz Endyen, Afriken, Eropeen, Azyatik, Sinwa. Nou tou, konman lesklav. Nou tou, mon krwar, nou annan disan Endyen somehow. Wi, me se, anefe, nou annan en konstitisyon, nou, ki pa ni menm kategorize bann diferan kategori, bann diferan tip Seselwa. I annan lezot pei ki kategorize sa. Me selman ler nou ganny lendepandans. Me selman ler nou ganny lendepandans, konman Seselwa, tou sa bann Endyen, lot, lot, lot ki ti vini, ki ti vin konman lesklav. Ler nou ganny nou lendepandans konman Seselwa, nou'n deklar nou lidantite ler nou ganny nou lendepandans. Pa ozordi, ler nou ganny lendepandans, nou fini apresye nou lidantite, apresye sa ki nou ete, konman sa groupman diferan ras melanze pour vin en sel zafer. Pa ozordi, ler nou fini dir nou, nou Seselwa, nou, nou Kreol, nou dir ki nou ete, nou bezwen vin prezan aksepte nasyonalite en lot pei ek son kiltir konman annan pour nou. Me selman, mon dir, ekout mwan, selman letan mon vwar zot, zot annan zot lazournen Endyen, ensidswit. Mon vwar zot toultan, zot envit bann group kiltir pour vin dans kamtole, pour vin dans bann sa. Wi, me selman, mon pou dakor ek ou dan en serten sans, mon pou osi dakor ek sa ki Msye Jacques in dir. Mon kapab dir mon Endyen dan en sans, mon granparan i sorti dan Lenn, so mon kapab konsider mwan konman Endyen dan en serten sans. Pa Malbar. Me, si ou le dir mon Malbar, mon oke. Mon panse ou Endyen. Wi. Mon pou dir ou Malbar, mon panse ou Malbar. Nenport non ki ou anvi dir, mon oke. Seselwa avan tou. Akoz sa i en non kreol, parey ou dir. Wi. Me annou osi pa les nou ganny perdi en pti git, parey mon dir, mon rasin sorti dan Lenn. Malbar i en nasyon ki ler i antre dan ou pei, nenport landrwa kot i antre, i enportan ki ou osi get li. Annou konnen zot en bann bon komersan, zot convince byen dimoun, zot pey byen. Annou pa bliye, se zot ki annan caste system. Wi. Si ou Dalit, ou anmas kaka, ou pou touzour anmase. Wi. Si ou ris, ou pou touzour ris. Wi, sa zot ki, si ou Miss, ou pou touzour Miss. Sesel napa sa. Wi. Me selman mon dir, pour dir ler zot antre, i annan sanzman. Nou war pour dir sa kantite, zot ki byen anmennen, pa nou, akoz se zot kiltir. Ou antre dan laboutik, ou kapab war pour dir ki, ou demann ou lekor ki mannyer sa bann Malbar i antre dan laboutik pe vann, pa kan. Konmsi ou pa kapab konpran. Mon ler mon La Louise, dan laboutik, e dimoun in ale, son ser i vini, ou war granpapa i la, i annan preski 1 an granpapa i la toulezour. Ki mannyer granpapa i ganny viza, lo ki i ganny viza pour li antre? Konmsi, lo sa kote, mon krwar i enportan pour nou pa kasyet, i annan en problenm la. Malbar pe anvair Sesel, parey mon dir, kan mon dir mwan Malbar pe anvair Sesel ek en speed enorm, dan tou son sans, ou konpran mwan? So, i enportan ki nou keep an eye, pa vin rasis anver zot, ki pa pou byen. Annou disteng Malbar ki natif Seselwa, parey nou, nou ete, ek Malbar ki'n vini. Annou pa met sa de keksoz ansanm. I de diferan Malbar sa, en. Malbar vini, ek Malbar ki isi. Akoz sa Malbar la, i en for, en kwa anba, dan sid somewhere. Petet sanmenm sa zot pa Malbar, zot. Zot Malbar, se en por laba dan sid, oubyen en somewhere in the sea somewhere laba. Se zot Endyen. Se sa ki... Wi, me selman ler nou ti pe devlop nou langaz kreol la, ti dir zot Malbar. Nou langaz la, se en melanz Franse, Angle, Afrikaans, and so on and so forth. Eski mon pou sanz mon leritaz pour mon fer plezir en nasyonalite ki pa pour mwan? Mon pa pou... Se sa mon kestyon. Akoz ler en blan i vini, ou dir sa konmsi en blan milat, akoz i pa nerve? Akoz i pou pli fer demann ou, be akoz ou dir koumsa? Ouswa apre i ava ale, i a dir, a, i fer sans. Fransman, premye fwa mon tande mwan, blan milat. Me non, mon granmanman i a dir ou. Non, isi nou dir blan milat, parey bann, blan milat, blan koko, blan gran blan, blan rouye. Tou sort kalite i annan. Me sa i pa pezoratif, akoz dan kiltir, ou konnen, me i annan bann term ki... Me term Malbar osi i dan kiltir. Non, me akoz parey i a pe dir, blan li menm ti disteng, ti fer klas antre zot. Parey ou fek dir, ti annan gran blan, blan koko, blan milat ki ti mizer. Zot ti fer klas, pourtan zot ti blan, pourtan zot tou zot ti blan. Selman i annan bann term ki pezoratif isi, parey kaf, parey i annan bann term ki menm dan lezot pei, La Réunion par egzanp, servi kaf, kafrine, ki en gro term sa, en swearing words, kanmenm nivo ki Malbar, ou konpran? Dimoun pa servi sa mo isi. Me selman... E selman nou pa servi akoz... Ou ava donn mwan larepons. Jules, parey ou'n dir. Me ki larepons? I annan en foutboler, i zwe foutbol, lo son triko i met kaka. Mon pa pou dir foutboler kaka, akoz kaka an kreol, sa ve dir lasel. I annan enn laba, i met... An Endyen menm osi, i menm, i the same thing. Lasel. Mon pa pou dir sa Jesus, Lo son triko i met Jesus, zot kriy li Jesus, mon pa pou dir, akoz mon kretyen. Zezi in mor depi lontan. Non! Sa i, mwan Seselwa, mon bezwen apresye mon langaz. Sa i ou lopinyon. Mwan, mon krwar vreman fermeman ki fodre pa nou diviz bann kategori Malbar. Me Malbar ki fer kategori? Petet. Selman lide, maybe sa sosyete ki'n ganny met lo, konmsi nou sosyete modern la, napa okenn kategori. E fodre pa nou konmans konmsi distenge, akoz se sa ki, sa danze ki kapab arive, ki kapab konmsi konmans ek sa zenofobi, ki kapab, konnen, ki kapab pran plis lanpler. Mon krwar labaz la, se fodre pa, parey mon dir, fodre pa zeneralize. I kapab annan bann serten Endyen ki pa melanze, ki pa le fer zefor, ki pa, konnen, ki pa le adapte. I posib. Selman nou pa kapab met zot tou dan menm basket. Non, me parey mon dir sa boner. I de kategori, parey ou pe dir, de kategori. Ki nou vreman nou pe gete, ki pe devlope la resaman. OK, nou tann Lasanble pe dir kartel, ensidswit, OK, nou pa konnen. I deza, i pe devlope en laenn la. Konpran? Dimoun pe konmans get Malbar konmkwa Malbar ki, i vre, nou pa kapab kasyet pour dir tou laboutik Malbar ki kontrole dan Sesel. I vre. Eski i annan en kartel? Mwan, mon napa lenformasyon pour dir i annan en kartel. Kekfwa wi, i annan, me sa ki annan, kekfwa demen i a kapab montre nou kote sa kartel i ete. Me selman nou bezwen aksepte pour dir nou annan en problenm ek Malbar. E nou, parey mon'n dir, mon pa pe dir demen bomaten al atak tou Malbar, non. Me selman nou bezwen vwar kote sa problenm i ete, annou rezoud li parey ou'n dir, de fason amikal, koze, me selman mon pou dir ankor en dernyen fwa, Malbar i antre Sesel enkrwayableman. Ki mannyer i ete, sa i en fe. Nou bezwen konpran kwa, akoz nou ptipti, nou pa, me si nou les Malbar antre sa kantite parey i pe antre, ankor dan 10 an, nou pou parey Moris, nou pou napa. Ou ti konnen sa pou vini. Ou konnen kwa ki fer lapenn Sesel? Si ou pe al travay Itali, dizon ou pe al travay dan laboutik, ou bezwen koz Italyen, manti? Italyen i a dir ou, be ale al fer en pti kors laba, ou a konn koz Italyen. Apre, mon a pran ou, ou a vin travay ek mwan, napa problenm. Epi ou bezwen respekte lalwa sa pei. Malbar li, i pe vin vann dan laboutik. Ou konnen i pa konn koz Kreol, i pa konn konte an Kreol, i pa konn non marsandiz an Kreol, nanryen i pa konnen an Kreol. I koz Angle ki en lalang ofisyel, parey Kreol. Son bann dalon i bezwen dir li an langaz Malbar, i bezwen ekoute, dir, ekout sa dimoun ki pe dir laba, epi son dalon i dir li, epi i pran i donn ou, epi i konte. OK, OK, bann zanmi, mon krwar fer nou pe fer, nou kapab kontinyen ziska demen bomaten, si nou ti kapab, me selman nou tou nou pe al kot nou la. So, mon ava dir avek nou bann telespektater, mersi pour gard sa randevou avek nou. Mersi pour zot prop lopinyon ki zot annan pour zot lekor. E petet, si zot annan okenn lopinyon lo la, hashtag lopinyon, rod nou lo Facebook. Si ou annan prop lopinyon lo sa ki nou diskite, nou welcome ou. E ziska laprosenn fwa, gard sa randevou avek nou. Mersi. Mersi.